2 адамға 500 мың, 500 мыңнан 1 миллион сом пул ойнаймыз. 185 миллион сом болатығын жері 21-ші кіші район мебель салоны бұл тарепті запчас базар жолдың қарама-қарсы тарепінде Нукус Сити болады. Осы видеоны астына комментария видео комментариясына саудасын берсін деп жазамыз, лайклер жинаймыз, историямызға қоямыз, достарымызға тарқатып жіберіп тастаймыз. Аумет яр болсын. 2024 жыл 2 июль сағат 18:00-де офистан келіп алып кетсеңіздер болады. Мархамат көрсетеміз. Салон тігіншілік бойынша бір нәрселер, киім тігу цехі кішігірім. Намес сайын тұрды. Ең жақсысы артер кондиционер істеп тұр. Хамде саз бұл сізге сауғаға беріледі. Мархамат әзір. Тансамыз достарымызға жібереміз Меги. Әумет яр болсын. 2 адам, 1 адамға 1 миллион қойғаннан 500 мыңнан 2 адамға 1 миллион қойып отырыппыз. Яғни ең көп лайк жинаған бірінші хамде екінші қатнасушыға 500 мың, 500 мыңнан береміз. Әзір актив боламыз, үмітті үзбейміз, әрекетті тоқтатпаймыз. Достарыңызға жіберін. Ағайынларыңызға, қоңсыларыңызға, класыларыңызға, дай жерлерге бәріне жіберіп тастаймыз. Хамде 2024 жыл 2 июль сағат 18:00-де көрсеміз. 185 миллион сом. 88 кодыменен 655-67-89 номеріне байланысу арқалы сатып алу мүмкіниятларын көріп шығасыз. Бизнес қылуға, хамде жасауға қолай вариантлардың бірі, әне осы вариант болады. Бұл жерін бір ханалы үй деп есаплап қарасақ, бұл тарепінде бизнес қылсаңыз болады. Ямаса, екеуінде магазин қылып жіберсеңіздер, зор кетеді. Кондиционерлері, ремонтлары, бәрі саз тұрған жер. Бізден ұзақласпан сізге қар түрлі мүмкіниятлар ұсыныс етуде. Давам етеміз, кейінгілерінде көріскенше, сау саламат болыңыздар.